27. aprillil siinsamas Raasilla rallikrossi rajal alustame siis Eesti meistrivõistlustega rallikrossis. Hooaeg 2024 toob meile siis sellise suure uuenduse, et liitub meiega uus klass. Klassi nimi on siis BMW RX3000 ja nagu nimigi ütleb, siis selles klassis võistlevad ainult BMW autod mootoriga kuni 3000 kuupsentimeetrit. Klassi toomise mõte on see, et luua üks natukene odavam klass kui seni olev touring car. Püüame selle klassi kulud võimalikult odavad hoida, sõidetakse odavama refiga ja sellega tahaks nagu rallikrossi rohkematele inimestele lähemale tuua ja võimalikuks teha, et saab ka sõita. Ja eeskujuks on meil puhtalt Lätis toimuv sari, mis toimub juba 4. aastat. Esimesel aastal alustasid nad 5 autoga ja tänaseks on neid autosid juba üle 20 rajal. Loodame, et ka meil läheb see klass käima ja kindlasti tuleb ka meile lätlasi sõitma. Uue RX3000 klassi kasuks otsustasimegi siis tegelikkuses selle tõttu, et varasemalt sai sõidetud erinevaid neid rahvakrossi karikasaari just suure mootoriga BMW-ga ja siis meie eelmise aasta touringkaari auto tegelikkuses võimaldas siis lihtsate nii-öelda muudatustega liikuda siis RX3000 klassi edasi. Et ei pidanud väga palju ülemäära nii-öelda nuputama, et tegime teise mootori, tegime suure mootori ja liigume seda sama autoga siis RX3000 klassi. Et kuna tehnilised tingimused on üsna reglementeeritud, on ette kirjutatud, mis detaile tohib kasutada, mis mootoritüüpe tohib kasutada, mis käigukastid tohivad olla, et siis kõik on nii-öelda raamatu järgi nii-öelda tehnilise tingimuse nii-öelda tausta järgi võetud, et kasutasime vanema tüübi BMW M52 nii-öelda mootorit, mida me siis tõssime nii-öelda kubatuuri teiste detailidega nii-öelda, et need detailid, mis siis on tehnilistes tingimustes lubatud, et viisime mootori siis 3 liitri peale ja üsna lihtsa vaevaga, et on mootor on nüüd, ütleme, võistlusvalmis küll. Auto ettevalmistamine selle poole pealt oli kindlasti soodsam, kui oleks liikunud edasi touringkaaris, et touringkaari autode esiotsa nii-öelda autode amordidibu maksavad sama palju kui mul terve auto kokku, et oli suhteliselt sood ehitada seda 6-silindrilist BMW mootorit, mille tükke on väga hästi saada ja hinnad on suhteliselt soodsad, et ettevalmistus on võrdlemisi nii-öelda valuta olnud, et kindlasti oluliselt soodsam kui touringkaar.